Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agini di ɣur-i, ass-agini yyaw ad nexdmet le gratin-agini s lbaṭaṭa kan. Dagini ṭṭfeɣ lbaṭaṭa, qecreɣ-tt, gezmeɣ-tt akk akkagini d tamecṭuḥt. Ad s-rreɣ, bien sûr, ad s-kkseɣ aman-nni, ad s-xedmeɣ lmelḥ, ad tt-rreɣ ad teqlu. Mi d lṭuguc ara teqlu, ad d-heggiɣ dagini ticcert, ḥawlet-as ticcert, iḥemmel ticcert. Dagi ṭṭfeɣ-d rebɛa tmellalin. Kul rebɛa tmellalin litra uyefki, dagi xedmeɣ-as lmeɛdnus, ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lemleḥ. Dagini nniɣ-awen ad s-xedmeɣ litra uyefki, chaque rebɛa tmellalin leḥḥunt akked rebɛa tmellalin. Rebɛa tmellalin s litra uyefki, dagi teqla-d lbaṭaṭa, dagini sɛiɣ lefrumaj-agini, ẓram ay acek-it, a tullas. Dagini imir, acu ara s-xedmeɣ, mi s-xedmeɣ akk lefrumaj-agini, ad s-xedmeɣ sufella ayefki-nni, timellalin-nni yakk mélangiɣ akkenni, ad s-t-smareɣ sufella. Dagi mi ihwa-yawen, tzemrem ad terrem kan akkagi, dagi xas d lefrumaj-nni tmerṣunin, xedmet-as-t akkagini daxel. Dagini nekkini rniɣ-as lefrumaj sufella, walit amek i d-iffeɣ, ma nniɣ-awen itteffeɣ-d d ttewḥid, itteffeɣ-d d ttewḥid. Tanemmirt-nwen ihi, imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen.